penyanyi Billie Eilish merilis lagu baru berjudul Lost Cause. Single ini merupakan salah satu track dalam album terbarunya bertajuk Happier Than Ever yang akan dirilis 30 Juli mendatang. Lagu ini diproduksi oleh saudara laki-laki Billie Eilish bernama Phineas. Seperti yang dikutip dari Variety, lagu Lost Cause bercerita tentang hukuman terhadap mantan pacar yang jahat. Untuk itu, Billie Eilish tampil sebagai seorang perempuan paling percaya diri untuk membalas mantan kekasihnya. Dalam musik video yang juga dirinya sutradarai tersebut, penyanyi kelahiran 18 Desember 2001 ini tampil bersama rombongan teman-temannya. Mereka terlihat bersenang-senang seperti pesta piyama yang menyenangkan. Lagu Lost Cause memiliki irama musik yang lebih meriah dibandingkan single terbarunya yang lain seperti Therefore I Am dan Your Power. Lagu ini justru menampilkan alunan musik dengan nada-nada yang mirip dalam lagu debutnya yakni When We All Fall Asleep, Where Do We Go? Sebelumnya, Billie Eilish juga merilis jadwal tour konsernya yang bertajuk Happier Than Ever The World Tour. Lewat unggahan di laman Twitternya, Billie Eilish mengumumkan akan menggelar konser di sejumlah kota besar di Amerika Utara, Eropa, dan Inggris. Konser ini akan dibuka di Las Vegas, Amerika Serikat pada 19 September dan berakhir pada 2 Juli 2022 di Zurich, Swiss. Sebelum merilis single Lost Cause, Billie Eilish telah merilis music video single baru ini yang berjudul Your Power pada April lalu. Billie Eilish tercatat memiliki sejumlah proyek baru, salah satunya ikut mengisi soundtrack untuk film James Bond terbaru berjudul No Time to Die. Ia juga meluncurkan film dokumenter berjudul The World's a Little Blurry yang tayang di Apple TV.